Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gital video-na. Re·mittang da·alde anga video-ko a·palo tariatenga, na·simang nikenga mo, angni janggichi a·pal ong·a. Nemen a·palona mamung baroba nanga ka·sina. Ode da·alni video-ni topic-de mo, na·simang thumbnail-o nikaha, thumbnail-o niken re·baahaba mo, mai dakgipa video ong·engachim mo. Ode uaniko talatenga mo, angaba jeko uia ba ma·sia dongachim, uako na·simangna anga share ka·na gita sikenga, angni u·ipani mo. Uni gimin na·simang jerangan uani gimin namen dake ma·sigijachim na·simang video-ko a·bachengoni bon·ana niangbo mo. Re·mittang an·chingni ia video topic-de ong·gen, an·chingni India-o mo, an·chingni India-o badiaba gerang state-rang donga. Ode ia state-rango, badia badia state-rango BJP party-ara tange dongenga ba BJP party-rang badia badia state-rango kam ka·engachim ba sason ka·engachim uako an·ching nianggen aro unbaksana gipin dakgipa party-rang jekai TMC, NPP aro Congress uarangko mo. Uarang badia state-rango tange dongengachim ua party-rangara. Uakoba an·ching nianggen mo. Uni gimin an·ching bebe damgija da·o an·ching video-ni topic-ona joljol re·na hai. Da·ode, dam 12 state-rango BJP party-ara kam ka·enga. Ua state-rangni bimungrangara Arunachal Pradesh, Assam, Chhattisgarh, Goa, Gujarat, Haryana, Madhya Pradesh, Manipur, Rajasthan, Tripura, Uttar Pradesh aro Uttarakhand. Iarangan India-o BJP party-ni kam ka·enggipa state-rang ong·a. Hai da·ode Indian National Congress Party, INC, iani gimin niangskana. INC party-ra damgittam state-o kam ka·enga. Uarangni bimungrangara Himachal Pradesh, Karnataka aro Telangana. Ia damgittam state-rangan ong·a. Hai da·o an·ching NPP party-ko niatskana. NPP party ian an·ching Meghalaya-osan dongenga ba Meghalaya-osan kamko ka·enga. Da·o TMC party-ko niangskana. TMC party ian West Bengal-osan dongenga ba West Bengal-osan kamko ka·enga.